¿Se te aflojó la cadena? Pues acá te enseñamos cómo tensionarla. Lo primero que debemos hacer es aflojar las tuercas espada. Recordar que cuando vayamos a tensionar la cadena, ella debe estar en frío, porque en caliente nos va a dar dilatación. Luego, lo que hacemos es coger la punta de la espada y le vamos a dar tensión. La tensión debe de ser de 1 a 3 milímetros. Luego lo que hacemos es apretar de nuevo las tuercas y la espada y la cadena debe quedar con libre giro. Síguenos para más consejos.